Halo guys, jumpa lagi nih. Ini namanya burung emprit ya guys. Namanya emprit kaji. Ya, ini namanya burung emprit kaji ya guys. Ada banyak banget mereka. Pada bunyi cicit-cicit. Nah, itu kalau itu suara tekak ya guys. Suara tekek. Dengerin nih. Oh, oh, oh. Ah, kalau ini suara orang bersin. Ini suara ini burung berkuku. Kalau ini namanya burung muter.